Il y a des créatures qui ne laissent derrière elles qu'un souffle d'air léger, une brise presque imperceptible, une ombre dans le ciel qui disparaît avant même qu'on ne puisse en discerner les contours. Invisible pour les yeux non avertis, elles ne laissent derrière elles qu'un murmure dans le vent, un frisson sur la peau, une présence fugace, une sensation inexplicable, comme si le ciel lui-même avait retenu son souffle un instant. Elles sont les gardiennes de l'éther, les danseuses du vent. Nées des courants aériens et des cieux changeants, elles flottent entre les mondes, légères comme la brume du matin, insaisissables comme le vent qui caresse les cimes. Leur peau semble tissée de l'éclat de l'aube, d'un bleu pâle ou d'un blanc vaporeux, parfois teintée de reflets argentés, comme si elles étaient faites de nuages effleurés par les premiers rayons du soleil. Leurs yeux, deux éclats de tempête ou des fragments d'azur limpide, aussi envoûtants qu'insondables. S'y perdre, c'est entendre l'appel du ciel, sentir le vertige des hauteurs, comprendre que l'infini est à portée de souffle. Elles portent les marques du ciel sur leur corps, d'étranges arabesques serpentent sur leurs bras et leurs épaules, vestiges d'un langage céleste oublié, que seuls les vents savent encore murmurer. Elles vivent là où le vent est libre, là où nul ne peut les emprisonner. Les montagnes aux pics effilés, les îles flottantes perdues dans l'éther, les cimes inaccessibles où l'air est plus pur, même les nuages eux-mêmes sont leur demeure. Invisibles aux mortels, elles apparaissent furtivement dans les brumes matinales ou se fondent dans le crépuscule, glissant entre les mondes, comme un rêve trop fragile pour être saisi. Elles sont solitaires, mais pas indifférentes. Discrètes et insaisissables, elles se mêlent rarement au peuple terrestre, mais elles observent. Leur regard perçant voit au-delà des apparences, perçoivent les vérités cachées sous les voiles du mensonge et du doute. Elles n'interviennent que lorsque les équilibres sont menacés, lorsque la liberté vacille sous le poids d'une force qui prétend tout maîtriser. Elles détestent la tyrannie, la stagnation, et tout ce qui retient un être en cage, qu'il soit fait de chair ou d'esprit. Ni maléfiques ni purement bienveillantes, elles suivent leur propre code, un ensemble de lois invisibles, dictées par les vents du destin. Ce ne sont pas des dieux, ni des esprits serviles. Elles sont autre chose. Un murmure qui guide, un souffle qui détourne une flèche, une ombre aérienne qui veille sans que l'on s'en doute. Elles agissent dans la subtilité, rarement dans le fracas. Elles préfèrent chuchoter à l'oreille des voyageurs perdus plutôt que d'imposer leur volonté. Et pourtant, si vous sentez un jour une brise étrange caresser votre joue, si une ombre légère traverse le ciel sans un bruit, si un vent imprévu vous détourne d'un danger, peut-être avez-vous croisé une sylphe. Peut-être, juste un instant, avez-vous aperçu l'âme d'un ciel en perpétuel mouvement. Qui suis-je? Je suis une sylphe. À la semaine prochaine pour une nouvelle créature. Dis-moi en commentaire quelle créature tu veux voir.